y por lo tanto yo creo que con mucha precaución y con mucho cuidado podemos ir estando satisfechos del esfuerzo que hemos hecho, porque estamos disculpen. Porque el problema es que me he comido una almendra justo antes. Me he comido una almendra justo antes de empezar a hablar. No se preocupen, ya está solucionado. El caso es que con todo el esfuerzo que hemos generado todos, estamos consiguiendo realmente el impacto que esperábamos. Eso creo que es bueno. Ahora sí que me gustaría, para entender los datos de los que estamos hablando últimamente, porque estamos disculpen. Porque el problema es que me he comido una almendra justo antes. Me he comido una almendra justo antes de empezar a hablar. No se preocupen, ya está solucionado. El caso es que con todo el esfuerzo que hemos generado todos, estamos consiguiendo realmente el impacto que esperábamos. Eso creo que es bueno. Ahora sí que me gustaría, para entender los datos de los que estamos hablando últimamente, porque estamos disculpen. Porque el problema es que me he comido una almendra justo antes. Me he comido una almendra justo antes de empezar a hablar. No se preocupen, ya está solucionado. El caso es que con todo el esfuerzo que hemos generado todos, estamos consiguiendo realmente el impacto que esperábamos. Eso creo que es bueno. Ahora sí que me gustaría, para entender los datos de los que estamos hablando últimamente,